Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I mean, my first YouTube channel. Aji to gori mangso, I mean, gori hardi, moi para tak to khatam kuribole kuribo. Kina hobo, sabo, last te sabo. Chalo to shuru kuro. Shuru to already hoise, hoile bi aro shuru kuro. Ekta mouth hoile khatam hoi jabo. Hoile bi side te ekta mouth hoile bi. Aro etu ase, this is called pork bone. Ami khan jani thabo pare, hoile bi najana manu karne koi dia. Aro etu ase bone with meat. Aro etu tel tu khai dise moi, over sexy hoba. But hardi tu kina khai, moi kobo sabi, ya. Bhat khatam hi hoise. To hardi khabole ase koile, age bhat khatam kuribi. Eneka. Bhat khatam howa pichete he hardi tu khabo. Kintu age mangso tu age khai lobo. Dabai kena khabole bi nai, hoile bi ami khan olop dikhai dibo. Etu gori mangso, etu style kena khai, dikhai dibo. To age, etu pata, etu ki koi, dhania pata. English pa to moi najane, ami khan Google search kuri lobi. Dikhai dena research kuri. Pura paki bi jaise, hoile bi jani thabo pare, ami khan dhania pata koa ki ase, Naga manu khan to jani bole ase. Dhania pata bi duita tinta type thake. Etu to moi bi najane. To age dhania pata mix kuribi. Aro hardi to khabo naparo, etu karne hardi te mangso thaka to hat pa olop olai dibi. Eneka kurina olop olai de. Etu bi olai dibo olop. Mangso to bishi bhal pa pakise. Tel bi to apni khan ke video demo to bhal se dikhai dibo koise, hoile bi gao olop thik nai sabi to aji. Hoile bi para tak to apni khan understanding hisab se dikhai dibo. Chalo, to koa nisina etu dhania pata to age halibi. Eneka kuri kena muk te bhat aro dhania pata ekelog te halibi. Halibi muk te. Piche te mangso tu muk te aro halibi. Hasu lage, najale taste nahobo. Hasu lage, etu upai nai. Wow. Oh my God. Oh, very tasty. Wow. Also, crunchy bi ase, plus, kina hobo? Crispy and crunchy plus juicy. Oh my God. Aji la sabji to moikhan la main hero. Etu la malik tai pakaise. Mangso to moi anise. Kiman kg thakisile? 2 kg na? 2 kg. Etu upai nai, last bite te dikhai dise ami khan ke bi. Etu age te bishi kha to khaise moikhan bi na. Thik khaise moikhan bi. Misa nakobo. Moi bishi yaad ahi. Biya nahobo. Moi la viewers khan to. Oh, aro moi la channel bi ase ekta. Ami khan channel ase mane, eta to nai, hoile ahibole ase. To, yaad rakhibi, moi ke, moi la channel naam khulishe koile to, Tuturu Newmai. Nai, Newmai. Oi, Tuturu Newmai koina khulibo. Description te hali dibo. Etu to ami khan janibi. Thik ase to, khatam, already khatam hi hoise, khatam kuri dibo. Biswas bi kurina napare, gori mangso ase koine, sabi to, matha bi naghurai. Paka style to eneka pakai de. Thik masala to nai, hoile bi thik banai de. Oh my God, aru duita plate khabo moi to. Hoile bi pete napare etu para. Aru last bite te dikhabo. Oh. Pepsi, Coca-Cola thakile perfect hoi thakile. Ami try kurise koile to naparibi. Moi eta pahorise. Pepsi, Coca-Cola to rakhibi, rakhibi side te na. Upai nai. Moi bi eta poisa nai. Alop apni khan viewers alop bishi hobo, subscriber bishi hobo, likes bishi dibo. Bishi de poisa alop hobo. Etu time te table bi notun ekta kinibo. Eta to maika ekla hali na ase. Pepsi chari, aya, ki? Apni khan koise koile beer bi hali na khabo moi. To, chalo. Mangso bishi deri pakaise, mangso bi, oi, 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 melt hua ase, hate he, I mean, hardi tu koa. Iman norom hardi bi. To, biswas kuri apni khan tu hardi ase koa toh. Muk te ene kamuri tel nisina bhangi ase. Honi ase apni khan. Hardi hoile toh korom, korom, korom hola hoile etu toh hardi ase hoile awaz bi nai. Tel awaz nisina nga, nga, nga. Oh my God. Aro hardi te na, etu ki la part ase, moi bi sure nai. Hoile theng la hardi hoile toh chenda thakibo ekta. Oh, theng la ase naki? Chenda te. Asli taste tu tate pai. Aro etu mangso aro hardi ekelogte mix ase. Hardi aro mangso ekelogte mix. Etu ke moi la kotha para toh kurum kurum type koi. Etu mitha ase bishi wala. Krom, krom, krom. Oh my God. Wah, aji toh thik khai dise. 2 kg mangso, gahori mangso. Sai thakibi, aji toh Raja Morcha khala nai, next time toh Raja Morcha pasta piece. Tinta lal, duita green khabo. Aro koa nishina next time toh apni khan la likes aro view bishi thakile toh subscriber toh kun nai, hoilebi likes aro view bishi thakile toh side te beer bi hali na khabo. Beer ki ase? Moi toh nam najane hoilebi dam dam kini na khabo. Hodai sai dia manu khan ke bishi thanks. Apni khan la views aro apni khan la likes moi karne bishi dangor kotha ase. Apni khan karne toh ekta step e hobo pare hoile moi karne nohoi, sadi karne bishi dangor kotha ase. Like, bishi help hoi etu para. As always, please likes, subscribe and comment. Please don't forget. Thank you.